Mbukeli, elesibili-ke leli hora ohlelweni Ekhaya Jikelele. Phakathi kwezinto-ke ebesike sayinkankanya ngehora lethu lokuqala, sixoxe nogalagala lwentatheli yezombusazwe uSamkele Maseko, sixoxa ngomgubho we-ANC eMbombela eMpumalanga. Ihe, uyabona nje-ke, ngoba uyabona o-colleague, he, ogxa bazokuxaka. Omunye-ke wathi kunomsebenzi kubo, waseyaba-invite ama-colleagues akhe. Hayi, nangampela afika-ke. Hhayi, kuthiwa-ke enye i-colleague yabe isiza kuya ke, isimshaya nge-hug, yasimhlebela ithi, "Iphi le ndlu wathi uyayakha kini?" Violence. Lalela, uzoyikhomba ukuthi uma kuwukuthi wawu usenge imithiyo, ah, expose. Ayi, hayi, but hayi, ukhethe i-violence u-colleague. Ngempela, ngempela. Kaloku ingenzeka uba ayikho apha. Ikwelinye ijali. Kwelinye icala, uyazi mos Indlu izinto kuthiwa zasemakhaya. Ikhaya likababa linezindlu ey'ningi. Ungenzeka ukuthi mhlambe ayikho apha. Uyabo, xa wehla wena ibonakala, uzawubona ngezinto. Yebo-ke, sawubona mbukela, igama lami nguNoxolo Mwali, uMantshinga, ihlabangana lemhlophe qwa, intokazi yale ondini ingasishaya mthetho sesifundazwe esidala. Ngisahamba naye uKholosa koLubisi. Njengetshilo ke ugxa wam, watsho into yokubana ngoku singena kwiyure yesibini yenkqubo yanamhlanje. Kweyokuqala ke senze unako nako, siqiniseka ukuba sishiya umbukeli wethu engenayo nentlantsi yekhwiniba ngendlela esiphaka ngayo kule mbiza zethu, yaye ke zonke zeli limiweyo, kusuka kwezisematheni, ezemidlalo, isimo sezulu, ezolonwabo, dibala ntoni na. Ngoku ke sihlobela mgama sijonga kumanqaku esithe sawenza, nalawo ke siza kuthi sikuphakele wona kule yure, naquka ke udliwanondlebe ne-football freestyler, ndithetha ngaye kaloku uJabu Mdaka, nokunye ke okuninzi kule yure. Qiniseka nje into yobana wena awuqhwanyazi, awujijiqhosha, awugqushi, awugqushalazi, usibukele kaloku apha Ekhaya Jikelele. Ndim lo ke uNonkanyezi kaLubisi, uMadlongothi Mazipho, Mamshukumo, uMazondwa ngezinto zakhe. Mbukeli, masijonge nakule yure ezithe kanti ziphala phambili. As we celebrate this January 8, what are the challenges that lie ahead? What is expected of us? Lowo ke owunobhala jikelele we-ANC ekhuluma lapho ebuza ukuthi njengoba nje bengena kulesi sikhathi, efuneke bayibuze ukuthi ngabe kulindeleke ini kubo. Nomengameli ke weqembu elibusayo kuleli zwe uthi i-ANC sayibambe ngakho njengoba izama ukuyihlela kabusha nje. Ukusho lokhu ke njengoba iqembu libungaza iminyaka engaphezu kwekhulu yasungulwa. I'm here to make sure that every box has been ticked, there is nothing outstanding, and that everything is in place for them to focus on football. Kwezemidlalo, iBafana Bafana kunye neSAFA bavumelene ngemiba emalunga neebhonasi kwitumente ye-AFCON. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi iqembu lisemgudwini ongcono njengamanje ukuyihlela kanye nokuyivuselela kwalo njengoba lihlanganisa 112 leminyaka selokhu lasungulwa. Abaholi abehlukene ey'nhlakeni zangaphakathi zeqembu bedlulise imilayezo yey'lokotho zabo, baphinde-ke futhi baphawula nangezimo zezwe kanye nezombusazwe. Umengameli uthi njengoba iqembu namhlanje lihlanganisa 112 selokhu lasungulwa ngo-1912, selikwazile ukwedlula kuzinselelo eziningi eselike labhekana nazo. Uqagule ukuthi amaqembu amaningi ezombusazwe azozama ukusebenzisa udaba lwenkinga yogesi ezweni njengethuluzi lokuzama ukuzakhela ugazi njengoba kuzoyiwa okhethweni nonyaka. Electricity is still a challenge, let's admit that. A load shedding is still a challenge, but we are going to solve a problem, your load shedding. We are bringing more and more megawatts onto the system, and nina lapha eMpumalanga, the whole nation needs to stand up and thank you for being the province that lights up the whole country. URamaphosa uphinde wagcizelela ngelokuthi uhulumeni olawulwa yi-ANC osengakwazi ukubhekana nezinselelo zezwe. It could mean ukuthi abantwana batholi iNSFAS if you weaken this organization. Ngoba la amanye amaqembu asazi ukuthi bona whether they will have the determination that we have heard, the bravery and the courage that President of the Youth League was talking about, whether they'll have it to continue solving the problems of our people. We have addressed to solving those problems from. 1912. Amalungu obuholi ophezulu be-ANC athi awanakho ukungabaza ngokuthi izinkulungwane zabalandeli ezizotheleka ngobuningi bazo enkundleni iMbombela ngoMgqibelo. Umfoti uGqirha Peter Magubane uthulelwe umnqwazi ngendima wayeyidlalile ekulweni ucalucalulo ngeefoto awayezithabatha ebonisa ixesha phantsi korhulumente wengcinezelo. Uye wawongwa ke ngethuba kuqhutywa inkonzo yesikhumbuzo kwinkonzo yamaRoma iRegina Mundi eSoweto. UGqirha Magubane ubhubhe ngomhla wokuqala emva kokugula ixesha elide eneminyaka engama-91. Kuhlonishwe iqhawe elalwela inkululeko. Udokotela Peter Magubane wasebenzisa ikhono lakhe lokuthwebula wathwebula ukungabikho kobulungiswa ngesikhathi sobandlululo. Abaningi-ke bamhloniphe ngeqhaza alibamba ngokusebenzisa ikhono lakhe wacaba indlela eya enkululekweni. Obakwethu ngithi salute to Baba Magubane. Salute to all the veterans who are here. I can see most of them here. We risked our lives for this liberation struggle. Were it not for this media, the world would not have known what was going on la eSouth Africa. Wathwebula icala eladuma kakhulu i-Rivonia Trial, imashi yabesifazane yango-1956, inhlekelele yaseSharpeville, imashi yabafundi bango-1976 kanye nezinye-ke izigameko ezenzeka ngesikhathi sobandlululo. UMagubane-ke wahlonishwa ngendondo i-Ned Nakasa Award for Courageous Journalism. Umculi uSipho Hotstick Mabuza naye umhloniphe uMagubane. We need to create a monument, we need to create a museum where all his pictures and everything, where young people can be educated about his role. Umengameli-ke uCyril Ramaphosa uhloniphe uMagubane ngomngcwabo osesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe. UMagubane uzobekwa endaweni yakhe yokugcina ngoLwesithathu. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Nzimande uthi angeke sisule esikhundleni sakhe. Uchithe umbiko owenziwe yinhlangano elwela abakhokhintela i-OUTA omyamanisa nosihlalo we-NSFAS u-Ernest Khosa kanye nabanye ekukhwabaniseni ithenda kulesi sikhungo. Uthi-ke abameli bakhe baphezu kwalo lolu daba. To first. UNzimande usolwa ngokubandakanyeka enkohlakalweni nokufuna ukufumbathiswa izinkampani ezinezinkontileka ne-NSFAS. Lokhu kulandela ukuputshuka kwezingxoxo eziqoshiwe ezingaqinisekisiwe i-SABC ukuthi ziyiqiniso kangakanani. The purpose of this media briefing is to challenge the allegations contained in the OUTA report, refute the related distortions, and take the public into confidence on what is really behind these allegations. Nokho uNzimande uzichithile zonke lezi nsolo. I want evidence, genuine evidence. Nzimande, you took so many kickbacks. Nzimande, you took a million to the South African Communist Party. We are a constitutional state, for God's sake. We are not a banana republic. UNzimande uthi ngonyaka odlule iNSFAS yabelwa izigidi ezingama-47 zamarandi ukuba ilekelele abafundi abangaphezudlwana kwesigidi. Uthi uzohlangana nebhodi lalesi sikhungo ngolesithathu ukuze belungiselele ukuqala konyaka omusha wezemfundo. Yize zanda iziphakamiso zokuthi kumele shenxe esikhundleni, uthi akayindawo. I don't see the reason why I should resign, to be quite honest. I'm doing my job as I've been given by the president, and I'm continuing. As I have said, Thursday I'll be back here. UNzimande uphinde waveza nokuthi SACP iyaziqhelelanisa nokuqukethwa umbiko we-OUTA. Lawyers are Kusenjalo, iqembu iDemocratic Alliance lithi lizovulela amacala obugebengu ungqongqoshe wemfundo ephakeme malungana nezinsolo zokugwazelwa. Ngaphezu kwalokho, leli qembu lizobhalela umengameli ukuze i-SIU iphenye izinsolo zenkohlakalo nokukhishwa kwamathenda esikhwama seNSFAS, futhi-ke bafuna ibhantshi eligcwele umoya kungqongqoshe wemfundo ephakeme. We are preparing criminal charges against Nzimande, and we are also briefing our legal team to declare the NSFAS board delinquent over the corrupt and irrational direct payment and accommodation tenders. USteenhuisen uphinde wasola uRamaphosa ngokuba yivaka, ngelithi umsabisa okwezulu owabe ewumengameli wezwe uJacob Zuma. President Ramaphosa is so scared to death of Jacob Zuma that he even let over 10,000 prisoners out of prison as an excuse to release the former president from jail. Many of those released have gone on to perpetrate great crimes against the people of South Africa again. Under President Ramaphosa, not a single person, not one, has been imprisoned for state capture. Konke lokhu kwenzeka nje ziyaqonga izingqinamba ezikhungethe lesikhwama kwazise kusanda kukhonjwa indlela isikhulu saso esiphezulu u-Andile Nongogo naye owabe enindeka ezinsolweni zenkohlakalo. Abazali abaninzi baseNcise eMpuma Koloni bayasokola ukufumana iziphumo zabantwana babo. Batyhola ke izikolo ngokubamba kuba betyala imali yesikolo, nto leyo esisenzo esingekho mthethweni. Ukungafumani ingxelo yeziphumo zomfundi kubangela abafundi bangakwazi ukuqhubekela phambili nezifundo zabo. Abazali kuyabaxhalabisa oku. Umntanam lo use-high school umdala, andiyifumananga iripoti ngereason yoba ndilahle ireceipt. So ke ngoDisemba xa funeke ngondise ireceipt yangoJanuwari endilahlileyo, funeke yothatha iripoti kwafuna ireceipt, ndabe ndingenayo, ilahlekile. Then the two bona abayifumenanga ilentuka iripoti ngenxa yotayipek Abonga amnikeze umiss ongasekhoyo. So ke ngoku kwathiwa bayashota otayipeki kanjalo ke ngoku. Isiphatha kabuhlungu ngoba kaloku abantwana vele kaloku abakwazi ukufunda kakuhle xa ungabhatalanga, kaloku bade bagxothwe nokugxothwa esikolweni. Isebe lezemfundo linolwazi ngalo mkhuba ukuba usasetyenziswa zezinye izikolo. Umntana akabina sivumelano nasikolo, isivumelwano esiba khona siba phakathi komzali kwakunye nesikolo, nto leyo ithi umntana kufuneka angabe ehlukumezeka angafumani iripoti, abanye abantwana bezifumene, angazazi nento yoba yena uyaprogresa na okanye akaprogresi ngenxa yento yoba kukho imali kuthiwa akayibhatalanga. UMboxela uthi ukuqubisana noku baza kuseka indlela yokunxibelelana kaWhatsApp nalapho abafundi baza kukwazi ukuxela iingxaki ezikumila kunje. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eNcise. NgoLwesine inkantolo yezobulungiswa yamazwe omhlaba izolalela isicelo seNingizimu Afrika sokufuna ukuphoqa elakwa-Israyeli ukuba liyeke ukuhlasela eGaza. Umhlaba kungenzeka ubheke unyaka omusha kepha isimo asisihle njengoba iqhubeka nje impi eseGaza. Elakuleli libhekise amabombo enkantolo yamazwe ezobulungiswa lithi izenzo zezwe lakwa-Israyeli zihlose nje ukubulala abantu basePalestina eGaza. Given the kind of destruction that we have seen in Gaza since the 7th of October, and not only the high number of deaths, but also the high number of deaths of children amongst the 22,000 or so people that are confirmed to have died, around nearly 8,000 of them are reportedly children. INingizimu Afrika iqhube yathi elakwa-Israyeli lehlulekile ukunqanda ukubulawa kwabantu kusukela mhla ziyi-7 kuMfumfu nyakenye, kodwa umbuzo uthi umhlaba uzokwenza njani mayelana nosokwenzeka njengamanje. In this case, South Africa may be doing the U.S. a favor because the U.S. desperately wants a ceasefire. It's badly divided on the issue of Gaza and Palestinian suffering. Umengameli uzivikele isinqumo sezwe. We are saying we stand on principle, and we were taught by the father of our democracy, who said our freedom will not be a true freedom unless the people of Palestine are free as well. Inkantolo yezamazwe yobulungiswa izolalela lolu daba ngolwesine nangolwesihlanu. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya jikelele. I-freestyling ke kwibhola ekhatywayo yinto enika umdla kakhulu nenobugcisa ke bokwenza amaqhinga, ii-tricks ngelamakhumsha ngebhola. Olu hlobo ke lokudlala ke liyalisanda ngokwanda, luyathandwa ke ngabalandeli bezemidlalo. Enye ke into emnandi ngalo mdlalo kukuba awumdingi umntu wesibini ukuze udlale, kwaye ke ungawenza phantse naphi na. UJabu ke aka uMjepa uMdaka kumdlalo ke ophume izandla kolu hlobo lomdlalo, umdlalo wakhe ke ubhiyozekwa iAfrika iphela, kwaye ke zininzi nezicoco athe wabe kanti uyaziphumelela. UMjepa ke ulapha estudio namhlanje ezokusixelela ngolu hlobo lomdlalo. Mjepa! Hi. Unjani? Right, wena? Ndiyaphila nam, andazi noba ndibulise nomnumzana lo mphetheyo. Hello. Ayi. Jepa, uyahlonitshwa kwilizwe lonke iAfrika naphesheya kwamalwandle, kuba kuthiwa i-footprint yakho iye yabonakala napha koSpain. Ndiyarhalela uqonda into yobana olu hlobo lomdlalo uliqale nini, yintoni eyakushukumisa yaqonda uba no man, le nto ndiyayithanda futhi yinto yam? The whole world is like babhalile, ngiqale i-football freestyle back in 2012. Yeah, and I was inspired by Ronaldinho. Yeah. And I mean, being inspired by uRonaldinho, babekhona mhlawumbi abantu abakufuphi nawe ongatsho into yokubana bakuncedisa? Ah, no, it's like la eSouth Africa ngibone ku-Chris Njokwana, the former South African champion. And kumntu ongayaziyo, because nam ndiyaqala ukuva into yobana kukhona olu hlobo lomdlalo, ungalidescribe nje uthini? Yeah, i-football freestyle. I-football freestyle is like abantu abaningi abakhona ukuyi-understanda because kune soccer, yeah, inside the field ne freestyle. So it's a two different things. So ku-soccer is like you play against each other. So ku-freestyle is like you free your style. It's like ubonisa nje ama-skills wakho ne-transition. Because ndiyakubona nakule mifanekiso, siyazi siyabulela ngemifanekiso because inikeza nombukeli into yokubana yintoni kanye kanye le kuthethwa ngayo. So I mean, for wena ke ngoku into yokubana uperfecte izikills zakho, uye wenza njani? Ah, kufana nokuthi ngiya emsebenzini each and every day because I train 4 hours a day. In the morning 4 hours, in evening 4 hours. Wow. And omnye umuntu angacimba nje uthi qaqa ugqibile, kanti there's a lot of preparation that goes behind the scenes. Utsho into yobana uprepare i-4 hours. Ingaba mhlambe ukhona umuntu okuncedisayo? Ndifuna ukuqonda nje into yobana for someone obukeleyo ekhaya into yobana if uthi uyafuna, uyaphi? Ah, it's like mina nje ngiyasijimela nje ngokwami, mara no, sengifuna nje ukustarta nje academy ukuthi ngifundise nje abantwana ukuthi baphume out of street, yabo, ukuthi nje bafocus, hayi ukuthi kumele nje ufocus nje ku football nje kuphela, kune career na ku football freestyle. Because ndiyabona nalapha emifanekisweni into yobana wenza imiboniso ethile apho kufika abantu bakujonge. Injani i-reception yabantu xa bebona wenza olu hlobo lomdaniso okanye Ah, umdlalo? Abantu abaningi bathi ngisebenzisa nje umuthi, kodwa mina ngiyazi ukuthi i-concept yami nje yini, yabo. So mabakhuluma like mangiya nje ku ematown, mangiyoshaya nje ama-skills, is like abantu ababha bakhuluma ukuthi okay, lo muntu lo usebenzisa nje umuthi or bashintshe nje ibhola. It's like bathenge nje amabhola amaningi la ngiperforma nje khona, bashintshe ukuthi hayi, le akusiyo, ngiyenza the same thing. So le bhola uyithenge eshop okanye ayinazo? This one ayikho la eSouth Africa. This one ngiwine e Spain. Yabo, so mangiwina i-Red Bull, it's like bangisendele nje yona specifically. Angithi yabona babhale WFFA. So i World Association yase Orkant le ngiyi-attendayo each and every Ayinamuthi le? Ah, ah. Suke eSpain? Ah, ah. Wola Jabu, I mean, uthetha apha ngamazwe oSpain, ngamazwe amakhulu lawo, and I mean, you are living a proof that possibilities are endless. Umfana nje osukele ekasi nakunyukela ngasentla kumanqwanqwa phezulu oSpain. Can you share with us i-success stories zakho ngalo mdlalo? Since I started, it's like mengiraise nje ifun, it's like out of street, yabo. So mangiwina nje ama competition, mengikhona nje ukubeka nje imali ukuthi. Ngiyomeeta nje ama best freestylers e-Europe. So since 2012 until 2020, it's like mengisigibeza nje ukuya e-Orkant, angikakabi ne-sponsor, yabo. Yeah. So ukufikela kwakho kwalamazwe, I mean, utsho into yobana ude wafumana nebhola, uyifumene njani? Wake waba kwikhuphiswano, i-competition? Yeah, it's like it's called Super Bowl. Yeah, so kune world champ, it's like i-opening, it's like every country sihlangana khona lapha. Yeah. Jabu, yazi apha eMzantsi Afrika siyaqonda into yobana i-football ngeyona i-popular, and I mean, nasekase umntu mhlambe othi, "No, mna ndizithandela ibhola," uzawufuna ungena kwibhola ekhatywayo. Specifically wena waqonda into yobana ungene kwi-freestyling. What was the interest? Before mengidlala ibhola. So eish, it's a long story because mengise academy ePolokwane. EMkopane. So lapha meba criticize because mekunamapedi, yabo, kakhulu. So mabathi ubuya nje eJozi, mebakushayisa nje ngebench. So it's like ngiphele nje umoya mase ngibuya eSoweto, ngithi, "Hayi, ithi ngitry lento le because angifuni ukuphuma kubhola because ngiyayithanda." Yabo, so ngicreate nje ukuthi okay, ithi ngifite la. So now I'm a South African And a superstar. Kwaze kwanzima ukuba i-rock star. Everywhere babhalile, bayangazi. That's the spirit. And I mean, you mentioned earlier on into yobana enye ye-interest yakho kukuba usebenzise esakhono sakho uphucule abafana abasakhulayo ekasi. Ndiyafuna uqonda nge-future projects onazo, and I mean, how are you hoping to use i-victory yakho into yobana ukhuthaze nabo bakhulayo bangene kulo mkhakha? This year is like ngiplane nje ukuthi izolo ngithenge nje all equipment nje yabantwana ukuthi nje ngicale. Abanye uzothola ukuthi abanabhola, abanamateki, so umuntu interested is like ngiyakhona nje ukunika. If awuna teki, is like ngizomeka sure ukuthi uyayithola. If awuna bhola, ikhona ekhaya, uzotraina, bese mawuza nje ngizokunikeza nje ischedule sokuthi okay, sitraina Monday to Friday, bese uyeza. Ufumaneka apha abantu xa bekufuna? Ah, ngitholakala nje everywhere, TikTok, Instagram, Twitter, Facebook. Ligama lakho? Ne YouTube, all at Mjepa 12. I hope you also have ama routines for abantu pha ko YouTube nantontontontoni. Khawuthi qaqa nje kancinci before sithi qhwi, uzobabonisa kakuhle nje, ithi qaqa qa. Okay. Aha. Yes. Yo. Yo. Ayi wena. Ay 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 yo. Ima, bamba apho. Bamba apho, ibamba apho. Hayi, high five. Jonga, xa uphiwe uphiwe, futhi ndiyakuvuyela into yokubana uyasebenzisa isipho sakho into yobana uziphucule kwaye ke uthi nqwanqwa phezulu. Kodwa ke ndiyafuna into yobana ubabonise ababukeli, sawuthi nje qhwi phaa evenkileni. Qiniseka mbukeli into yokubana awugungqi, uzawubuya abonise lo mdlalo wakhe. Ha-a, masingayi nasevenkileni, vele utshone khona. Okay. Yes, awu nomuthi ngempela. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi-ke usahlanganyele kanye nathi. Uma ngabe kukhulunywa ngoxhaso lwemfundo ephakeme ngokwezimali, okufika kuqala engqondweni uNSFAS obhekene nezibalo eziphezulu kakhulu-ke zey'celo zabafundi. Lokhu-ke mbukeli kwenza ukuthi kube nzima phela ukuthi uNSFAS-ke uhlinzeke bonke abafaka iy'celo ngesikhathi. Nokho-ke uthi bewazi yini ukuthi lukhona olunye uxhaso lwemfundo ephakeme? Namhlanje-ke lapha-ke ey'ndlini zomsakazo sinomunye ohlomulile kulolu xhaso ukuthi azosichazela-ke ukuthi-ke abafundi bangalithola kanjani lolu xhaso kwezinye-ke iy'ndawo. USiyanda Mkhwanazi udabuka le esigodini saseNyuswa KwaZulu. Yena-ke uneziqu ze-Bachelor of Accounting Sciences, Postgraduate Diploma in Accountancy kanye ne-Certificate of Economics ayithola enyuvesi-ke yaseWits. Njengamanje wenza iy'fundo ze-Postgraduate Diploma in Economics eBirkbeck University of London. La! United Kingdom. Udume-ke luya enkampanini engenzi inzuzo iThuthuka Bursary Fund eyamxhasa-ke ngemali. Siyanda, sikubingelele, sikwamukele lapha ekhaya jikelele. Ngiyabonga and thank you for having me on this show. Thank you Sibonge very much. Kakhulu ngesikhathi sakho. Hayi, ngiyayibona iziqu zakho lapha uma ngiyifunda ukuthi hayi, ziyasha, ziyakhala, kufundiwe la ekhaya. Yeah, no. Sifundile kona kufana. Ngicela nje ukuthi uqale mhlawumbe ke sicale uchazele nje nombukeli sekhaya, ikakhulukazi njengoba kulesi sikhathi abafundi bakamatikuletsheni balinde ama results abo. So baningi abanye bayazi ukuthi bawufundaphi, kodwa abanye ey akakahlangani kahle ngenxa yemali phela, kokuba ingqinamba enkulu uma ngabe abantu kumele bahambe bayofunda enyuvesi. Wena yini le bursary le owayithola, nanokuthi wawuzwe kanjani ngayo, yaqhamuka kanjani? Ngiyabonga kakhulu for leyo mbuzo and ngithanda ukubingelela futhi abalaleli emakhaya. I think the first thing I wanna speak about and just give a bit more context on is what you mentioned in your preamble, uNSFAS. Ukuthi from an ideological and from a national policy perspective, NSFAS is beyond reproach. You cannot falter it on a policy level. However, the issues that we see, particularly on the news and also newspapers concerning NSFAS, is primarily an administrative as well as a leadership issue. So I think it's quite important to bring that context to say that the policy and the objective of NSFAS is good, but the administrating of that policy is not so great, which speaks to the leadership deficiency and problem that we have in SA. I'm saying all of this to encourage abalaleli emakhaya ukuthi please do apply in the midst of the challenges of NSFAS. Please still do apply. I think the closing date is the 31st of this month. So anyone listening to me at home, please still do apply for NSFAS. And then now coming directly to your question, Thuthuka Bursary Fund is actually a bursary that saw the racial composition disparity within the CA profession space. So what I mean by that is that if you look at the number of CAs in South Africa, we have about 51 chartered accountants, but only 8,000 of those 51 are black. So 17% in a country where the demographics of the nation, we have 80% black people. So they then saw that disparity and they are in a way trying to bridge that gap by funding black students to also qualify as chartered accountants. So how I got to find out about it is they came to our school and basically explained about the CA profession. But over and above that, they then told us the requirements of you being under that bursary. Ngesikhathi befika bezonichazela ngeThuthuka Bursary, wawusu uwafunile mhlawumbe, wabheka amanye amabhasari? Ngangisengiwafunile online because I had a variety of career options that I was looking to, but when they came and I got to understand a bit more about the profession, because I think another thing that is quite important is for people to have a thorough understanding on the careers that they desire to pursue. And what they did was exactly that when they came to our school to explain about not only the profession but the bursary itself. And I think it's a problem that we face quite sternly in this nation, where there's a huge disparity and a huge information gap between learners in your rural and township schools to those in your more privileged schools. And Thuthuka Bursary Fund tries to bridge that gap by going to these schools and actually sharing the information and shedding light concerning this specific profession. Because bengisevele ngisazobuza ukuthi ena ngokubuka kwakho ucabanga ukuthi abafundi mhlawumbe banolwazi olwanele yini, ulwazi lisabalaliswa ngendlela efanele yini ukuze lifinyelele kuzo zonke indawo, abantu bazi ngalamabhasari, nanokuthi ngisengiyezwa manje ukuthi ya, inkinga leyo yokuthi kune gap lapha between abafundi yini, ikakhulukazi nje ey'ndaweni zasemakhaya nakhona ke ey'ndaweni zasemalokishini, kodwa ikakhulukazi ey'ndaweni zasemakhaya. Mhlawumbe ungathi yini into edinga ukuthi ke iyenziwe ukuze abafundi bezothola lonke ulwazi? I think Ukugcizelela leli phuzu lelo okhuluma ngalo, sisi, ne, and just to further portray the seriousness of the issue, azophuma manje ama-results ngomhla ka-20 January. Ekuphumeni kwama-results, it is not uncommon to hear of stories of a learner from a rural school who gets six distinctions, gets accepted in a variety of universities, but does not have funding. It is not uncommon hearing those stories, and we will hear a lot of them njengoba kuzophuma ama-results manje. However, for a learner who got a similar set of results, who comes from a more privileged school, I'm not saying it doesn't happen, but it is not as common to hear of umfundi ofunda eSaint what thola six distinctions and uthola ukuthi akanawo lento le imali yokuqhubeka efunda. And so there is that huge information gap, and we find organizations that I'm part of, which is Tusanani Foundation, which tries to really bridge this gap, because what we do as Tusanani is that on an annual basis we go to your villages and your schools and townships to give them this information that is freely accessible to these other privileged schools. So we get there, we share the information in terms of the different career paths. We share information concerning the different funding opportunities. Tusanani itself is not a bursary, but it then tries to bridge the information gap in terms of abafundi, abafunda kulezi zikole that are less privileged. So I think it's important that we assist organizations like this so that there is a greater reach assistance and Bakwazi ukuthi nifinyelele futhi nasey'ndaweni ey'ningi. Nasendaweni ey'ningi, because I think that, not that I think, but the primary focus currently is three provinces, which are your three most rural provinces. So it is the Eastern Cape, it is Limpopo, and it is also KZN, where I'm from. So this is the current primary focus of the organization Tusanani. However, we obviously intend on having a greater reach even in those provinces, because in as much as we're there, but we don't reach as much rural areas as we would like due to certain constraints. Yeah, so manje abafundi ke kufuneka ukuthi ena uqualify kanjani ukuze uzokwazi ukuthi uthole le bursary? Yini into edingekayo? Okay, I think just before I get to that question, I think it's important for people to understand the whole concept around amabhasari. So bursaries basically, from a broad sense, try to assist students, and they look at primarily two factors. The first one is financial need. The second one is academic performance. And quite honestly, for most black people, for most of us, the first The one is need never is there. never an issue, because over 90% of households in SA qualify for the NSFAS requirements and for bursary requirements because they have that financial need. But where the problem comes is the second, Academics. Yeah, academic performance. Bursaries usually take the top achievers. So your people will get like six distinctions, five, seven distinctions. So those are the ones that usually get accommodated by bursaries. And that is why at the beginning I said that NSFAS is a progressive scheme, because what they then do is if you pass and you get a university acceptance, but you do not meet the bursary academic requirements, they then cover those people because they still need to further their education, but they don't have the financial means. So that's why I was like, NSFAS is progressive, but it's just that the admin and the leadership is where the problem is. And so specifically on uThuthuka, for you to qualify, because it's trying to bridge that racial demographics composition disparity, what they then look for is, number one, you need to be a South African. Number two, you need to be black and or colored. Number three, there's a financial need as well, and this financial need is the very same with NSFAS. So there's no difference between Thuthuka's financial needs Need requirement to in the NSFAS. NSFAS. Ne? Fourthly, it's the academic requirement where you need to obtain at minimum 60% in mathematics. And I think I need to sort of expound on this a bit because people can be misled by the minimum requirements. So for example, let's say Thuthuka takes five students a year. If the minimum requirement is 60% and there are six students who got 80% for maths and you got 60, 65, then you won't make it in. You won't make it in, Because it's a unfortunately. Minimum. It's a minimum, ne? So I think people must just be aware of those, as well as even looking at university entry requirements to specific courses. So yeah, those are the requirements for uThuthuka. Manje ke uyabona nje ubukhuluma nje ngalolu daba lokuthi ena njengoba kuyisikhathi sokuthi abafundi badinga ilokusa into engingibuza, i-NSFAS yona mengabe ikufundisa, mangabe ususebenza uyayikhokhela? So that was the case before. I'm sure you're very familiar with what happened in 2015, Fees Must Fall. Fees Must, yes. So I was also part of the people who really were supporting the movement because I understand the progressiveness of what the students were crying for and the necessity for government to actually intervene, because any nation that takes its development seriously needs to take its education seriously. Education is basically an investment in the young people who will be the future leaders of this nation. And so if you cut down on the investment, you're then doing a great disservice to the development and the future of your nation. So I was part of that movement, and it was the case before where if you're funded by NSFAS, once you start working, you'll start hearing those calls and yeah, they'll be requiring their money back. But after Fees Must Fall and the change of policy, it is now a non-conditional funding scheme. And we're probably going to get to it a bit later where I explain the different bursary categories that exist. But NSFAS now is an obligation-free financial aid. Yini, Siyanda, konje edingekayo mhlawumpeni uma ngabe ufisa ukuthi wena uyofunda phesheya? Yini edingeka kuna khona? Is it the same requirements? It depends, ne, it depends ukuthi ufuna ukufundani and ufuna ukufundaphi. Ne. So for example, what I am doing, it's a postgraduate diploma in economics. So a postgraduate diploma in economics, obviously at the bare minimum you need to already have a qualification because it's a postgraduate. And then there are obviously academic requirements in terms of the marks and that you need. But nakhona, importantly, the issue is the funding, because phesheya the money is denominated in pounds, dollars, different currencies. And so you need to have a sponsor. You need to have a sponsor for you to study abroad. Yeah, broadly speaking, I'd just say. Siyanda, singaze sisiphelele isikhathi sethu, umbuzo nje obalulekile ukuthi ke umfundi odinga ukuthi mhlawumbe axhumane nani, Nkosi yami, yabona nje khona usethe nje, hawe, hey, athini ngama details, ngizobafonela ngoba sengithathiwe, ngizothola or uyazi yazi mhlawumbe uzothola u7 distinctions obade sebenza kanzima ukuthi nje, kodwa nje into engishoda ngayo imali yokufunda, bangaxhumana kanjani nani? So I'm not so active on social media myself personally, but our organization, eChange, you can contact us on this email address, brilliantsiyanda@gmail.com. It's brilliantsiyanda@gmail.com. It's Thusanani. You can find us on thusananifoundation.co.za. There you'll find all the information in terms of our pages to Twitter, to Facebook and all other. brilliantsiyanda@gmail.com. Siyanda, thank you so much, siyabonga ukuthi uze uzosicobelela ngolwazi lwakho. Ayi cha, siyakuhalalisela nje ekutheni ufundile wagogoda. I'm sure inspiration nangakini, ngathi nje ungaqhubeka niqhubeke nomsebenzi omuhle wokusabalalisa nokuthi niqhubeke nibuyele emakhaya niyosiza khona intsha. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Siyabonga kakhulu. Mbukelo ke, bekuSiyanda Mkhwanazi, besixoxisana naye mayelana ngoxhaso lwezimali lwemfundo ke ephakeme, therealsiyanda@gmail.com. Njengamanje ke mbukelo, siqu 8 sabi emva komzuzwana. And uyazi ntoni, abantwana baphaya bakwada, Uthena nto ungayofundisa etown nje kwi-Model C? You're wasting your time here. Ucinga njalo? Ya, yenza abantwana bam nandibathumeli phaya bafunde etawuni kaloku kwizikolo eziphucukileyo. Well, I'm hoping to change that. I would like to introduce to you our new principal, Mrs. Letsatsi. Erika Bathong. Good morning, teachers. Good morning, students. Oh, come on. Good morning, students. Morning, ma'am. Thank you. I am very proud to be joining this school. Hey, thank you, Felicia. I will listen to you. Good morning, students. Morning. I understand. understand you haven't had a history teacher for what, 3 months now? Yes. UMiss Cele bekasincedisa, but she's not a history teacher. And abanye bethu besizama ukustadishela siziphusha-phushela nje. Well, as of tomorrow, I'll be taking your history class. And then your holiday will be really over. Mrs. Lizati, are you ready for your tour of the school? Oh, yes, thank you. Hold on. For the rest of the period, won't you please study quietly and I'll see you tomorrow. See you now. I look 12. I look like a 12-year-old. Wow, years later ulapha ekhaya jikelele. Ndim lo. Hayi, I wouldn't be doing the honors uba ndiyifunda i-intro yakho. Okay. Uma uNambitha Mpumlwana waziwa kakhulu ngokudlala indima kaMawande phaa kwi-Generations. Uzenzele igama ngokudlala indima ephambili kwimidlalo eliqela apha kumabonakude. Kule midlalo ke singabalula oYizo Yizo, uTsotsi, Interrogation Room, i-Justice for All, i-Saints and Sinners, i-Seven de Laan, ndibala ntoni na. UNambitha ke uchukumise abantu abaninzi ngetalente eMzantsi Afrika. Ngethuba ke uTsotsi ephumelela imbasa ye-Oscar, uNambitha wabalwa ngaphakathi kwamagcisa agqwesileyo apha eMzantsi Afrika. Ukuva ngakumbi ke sinaye uNambitha buqu. Ayombali, ayilobali, ulapha e-studio ukuze ke abelane nathi ngohambo lwakhe njengomdlali weqonga. Ukhona kaloku uMamtolo, uMamchenge, Yho. uMabhanikazi, Yeah, ke. uvumba lempango Thimbo. liyanuka, uZulu, uNampinga, uthina kumapha, the diva. Siyakwamkela ekhaya jikelele. Enkosi mani, kunjani? Siyaphila. Kunjani kuwe? Ndibukela laa nto. Can you see the difference, umehluko between? Yho. Ingathi ndandina-12 phaa kulaa Yizo Yizo. Yho. But I'm just amazed ngendlela okhule ngayo. Enkosi. I mean, the beauty is still there. I hope so. Ha, ikhona, ubuhle busathe gqam, buhle buphayana. Enkosi, mntasikanye. The diva, ndifuna siqale kuba sikwaze kakhulu udlala uMawande phaa ku-Generation. Ewe ne. Mamela ke, kuthiwa uyeyona ntombi kuphela eyashiya untombi kuSibusisi. Bazama bonke kodwa nguwe kuphela owashiya untombi kuSibusisi. Hayi, nguwe kuphela owazibambela. Uhambo lwakho kwi-Generations, ungena kwi-acting, sikwazi ugqame, ndiyafuna nje into yobana usibalisele and your time uphaya. Andithi ugqiba dlala inantsika Yizo Yizo. So bendingaqali uacta phaa kwinantsi kwi-Generations. Bese kuyiminyaka ngeminyaka ngeminyaka. So that's the first thing. Abantu abaninzi bathi xa bendibona kwi-Generation bathi, "Yhu, siyabona ingathi yaqala." Ndithi nayi, kunini ndiyiphethe le nto. So I mean, uqala kwam kuthi ke ngoku ndiyi-professional was in 1989. That's more than 30 years ago. So but xa udlala le character funeka unantsika utsale ngapha, xa udlala le character funeka utsale ngapha. So bonke aba bantu ndinantsika ndiniphathela bona kunomabonakude bohlukile, banokufanana because bafana nam, but ngamnye wohlukile. Hey, because xa sifunda i-intro ngenene ngena ngenyaniso, xa uthi 30 years kuyangqineka, iinyawo zinodaka. Iinyawo zinodaka, Kudala sis. ubila usoma, usehla usenyuka, ugqusha ugqushalaza, and playing all these different characters, and each and every character oyinikezwayo uyagqwesa kuyo. Ndiyabulela. UMiss Felicia, hayibo, unguye nyhani. USis Felicia ke ngoku xa ibona laa nto uthi, "Hayi, namntu, hayi, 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 Asoze hayi, nasentsomini. ungade noko." Wow. And I mean, playing all these characters, ungathi mhlambe xa ubuyela umva ngeyiphi oqonda into yobana apha ingakumbi ndiyafuna ungena phaa kuYizo Yizo because ngeyona character even now, years later, uqonda uba wow? Akukho mnye, no, akukho nye inantsika icharacter bendizawuthi hayi, yiyona yona le. Kodwa xa ndikhumbula, this must have been, I think, ngo-1990, 1991, ndidlala icharacter kaHarriet Tubman estagini eToronto, in Canada. Utata. Nantsika, I think bambiza ukuthi make, hayi, lo mntana lona uyasixaka thina because nanku efuna le nto yonantsika yodlala. Uyakhumbula kaloku nantsika emakhaya xa unantsika kusenza iplay ngumdlalo, so uyadlala, funeka ube serious, unantsi uyokhangela umsebenzi. So utata wafika ke, bamlande eLondon, mama keze eToronto azondinantsika, azondifaka emgceni basically. But I think le character ndandiyidlala kaHarriet Tubman wayekhulula anantsika ii-slaves in the South. Wathi akundibona estagini wathi, "Ah, Dlangamandla, qhuba." So I think usukela ngaloo mini ndandiyazi into yobana at least ekhaya bandithembile, ekhaya bayandixhasa, ekhaya bavuyisana nam kule nto ndiyenzayo. So emva koko nje ndandingasabambeki. Wow, amazing. Ndiyafuna uthethe ngomsebenzi wakho kuYizo Yizo. Usebenze apho nabadlali beqonga esingatsho into yobana badumile kunanamhlanje. Sithi xa sibajonga sithi, "Wow, nanku sibanibani sekangaka ngoku." And iitshomi ezininzi endinazo sadibana phaa kulaa set. Unantsika uPatrick. Oh, saqala khona uthando lwethu nonantsika noMenzi. Saqala apho uthando lwethu nje de ke basishiye. Oko sibambene. Bendisazaya kuye uMenzi Ngubane because ngomnye wabantu osebenzisene naye. Kakhulu. And then ibona sozodibana apha enantsikeni ku-Generations. Yeah, kutsho ukuthi la connection Hayi, no, kudala ikhona. Kudala ikhona, kudala ikhona. Kudala yazi imnandi into yokubana uthi xa ufika esetini uba nomntu onantsike omqhelileyo, umuntu omaziyo uba tyhini apha sizonyuselana, sizonyuselana. That means iquality yomsebenzi wethu uzawunantsika uzawuba phambili. Wow, and enye into endirhalela ukuza kuyo kukuba, I mean, kubani kuthiwa, "Hey, Nambitha yidiva." Yewe, kakade. Diva, yidiva. Ndithi kakade. Kakade. Yintoni idiva? Kuba kaloku unendlela yakho icacisa ngayo into yokubana kakade ndiyidiva. Xa unantsika, xa uzimisele kule nto uyenzileyo, kule nto uyenzayo, umgangatho wakho wonantsika kwizenzo zakho uphezulu. Bakuthini? Bathi uyidiva. Babeka amagama. Bathi uyidiva. Bazama undithuka. Xa ndisithi inantsika into emdaka andivani nayo, bathi ndiyintoni? Uyidiva. Bayandithiya. Xa ndisithi xa ndifika mna ndicinga ke ngokuba sonke sizawunantsika sizawuphakamisa amagxa, sonke sizawuphakamisa izifuba, sonke sizawuphakamisa izilevu. Ke? Bathi ndini? Uyidiva. Endaweni yokuba uthi xa ubona into entle uyincome ungene kuyo, umuntu akafuni kangangokuba iskibe ngathi ngoku ndiyakunyemba xa ndiziphakamisa mna. But Zawuphakanyiswa ngubani? Une-choice yobana siphakame kunye. Endaweni yoba ujonge mna uba, oh, uNambitha wenzani, oh, uNkanyezi wenzani. Masiphakame kunye. I've never stopped. Zange ndithi umuntu, "Hayi, hayi, khawume emva ndizoshine." Zange nakanye. Masinyuke sonke. Masiphakameni sonke, masinantsike, masigqame sonke, sonke masinantsike, masibaluleke. Azange ndashiya mntu emva. Kodwa I think xa unantsika ufika endaweni abantu beqhele ukulova, ufika ukhuthele, bakuthiya amagama, bayakunyemba. Endaweni yomuntu athi, "Okay, well, buzawutshayela ke, tshayela." Ayindihluphi into yobana unantsika ube ngumntu obalaseleyo, ndibukele, ndifunde kuwe. Ndikhule ngawe. And bayatsho bathi umona uzawuvimba into yokubana ndifunde nto kuwe. Injalo. Wow, Enjalo. profound. And ndiyayithanda indlela o-owna ngayo ubudiva bakho because uye waqhubela phambili wenza nee-programs apho ukhuthaza amanina. Ute uyatsho into yobana idiva, it's not just igama but it's a lifestyle. It's a lifestyle. Khawusixelele It's a ngezi lifestyle. programs unazo namanina. Ithi iDiva Nexus wena, and amagama akhona ngewesiNgesi, so ndiyazama. IDiva Nexus sibiza ngokuthi yi-Women Empowerment Program, apho akho nto ndikufundisayo nosisi, akho nto ndizawuthi mandikufundise le into, but ndikukhuthaza kule nto uyiyo, ngoba kaloku unantsika umntu wesifazane xa ezibeka uhayi kuthiwa hayi suka mani. Kunkangangokuba kwinantsika xa sithetha nge-GBV, gender based violence, kuthiwa ubutheni ukuze ube kulaa ndawo, kodwa Wena wenzeni? Nguwe ohlaselweyo, nguwe onantsika ofike endaweni ethile wathi, "Hayi bo, ndicela singenzi ngolu hlobo." Unantsika ubethelwe, unantsika ubethwe enantsikeni ebunzi uba hayi suka uyaziphakamisa. Kukhona into elapha kuwe wayinikwa ngumdali yokubana ukwazi uphakama ngendlela ethile. Xa uphakama ngalaa ndlela ubizwa ngamagama, own it, yeyakho. Kwenzela uba ingabi sosithuko next time besithi ukukhuthele. Ukhuthele. Khona umuntu uzawuthi okhiwe kwathi kum, yho, umdemani. Ndandithi, oh, nkosi yam, ke le ndlela ayibeke ngayo ingathi sisithuko. Iyakroba. Ewe, ndake ndema ndathi yazi Nambitha, umde kakade, yaqonda mos. Ndaphethuka ndathi, ewe, ndimde. Uzawuthini ke ngoku? Soze uthukeke ngenyaniso. Inyaniso yinyaniso. Inyaniso yinyaniso. Inyaniso yinyaniso. Soze kubinde, soze inantsike ikulimaze. Profound. I mean, diva. Yes. So laa diva ilapha kuwe, yikhuphe mntasekhaya, uyiphakamise, uyondle. Uyinake. Uyithwala apha entloko kube yinyanda. Diva, ndiyafuna uqonda because, I mean, ubukhona kwimiboniso ngemiboniso and siyaqonda into yobana kule industry umntu uyavela singaphinde siphinde simbone. And 30 years in the industry, ungathi wena yintoni into ekugcinileyo uhlale urelevant xa sikubona nanamhlanje sisavuya sinqwala phezulu sithi? Andimazi urelevant. Nanku urelevant. Yabona inwele zisekhona, ndandiziqhiyile. Ndizivale ngeqhiya. Oh, kuphi apha kwenzeka ntoni? Apha ingu-Beyond Borders. So inye into, in fact ndiyayivela laa le foto because inye into ndazithembisayo into yobana apho ndiya khona ndizawufunda. Inantsi ke le ndaba yobudiva, sisi, ndayinantsi ndayifunda ekhaya. Umakhulu wam wayendikhulisa ndisemncinci, wayeyidiva yena kuqala. Akakho umntu ongamaziyo uMadlamini phaa eMthatha. Tshotsho. Nanko ke umntu owandikhulisayo. So uba ngaba ke ngoku ndizawufika emazweni ndinantsi ke ndinyonyobe. Ushrink. Hayi, naye noko ngeke andibange xa ndibona. Bezawuthi, hayi, andimazi lo. Andimazi. Andimazi lo. Asinguye lo ndimkhulisileyo, yabona? So ukuba ngaba ke ngoku ndizawuthi ngoku ndandisenza uBeyond Borders, for example, ndandisebenza no Angelina Jolie, ndandisebenza no Clive Owen, ndandidirectwa nguMartin Campbell. Ndiyakhumbula unantsiko Angelina esithi kum, wayelindele ukwamkela unyana wakhe, uMaddox lo wokuqala, khumbula, ezawuza ahlale napha esetini. Ngoku uthi kum, heyi nkosi yam, into yomntwana ndinenza njani, ndiyaqala uba nomntwana. So ndiyamkhuthaza, ndiyamcebisa, siyancokola, siyancokola. Athi, uphi kanti wakho umntana? Ndithi mna useSouth Africa, saseNamibia ngelo xesha. Wathi, kutheni engekho apha? Ndithi mna, heyi, kutheni engekho apha umntanam? Because ngoku onantseka ukulungisela ukufika kwaMaddox, kwakulungiswa into yokubana uzawuthini emini xa umamakhe eshuta, uzawudlala nabani. Uba ndaya kwinantsi kwiproducer ndathi, ndinomntana ona-5. Ndiyamkhumbula naye noba uyandikhumbula. Naba abanye abantwana bezinantsike bezinye ii-actors nenantsike necrew balapha, owam ukude. Bathi, iza naye sisi, samlungiselela. By the time uVangile efika esetini, wayefundiswa, khona umuntu amfundisayo ekuseni xa enantsika, xa mna ndivuka ndisiya esetini. Ekuseni bonke abantwana bayafundiswa, emva kwemini babukela iivideos, khona intente yabo phaya. Nantsi into endayifundayo phaya, uba ndizimele mna, uba ndiphakame mna ngokwam. Akakho omnye umntu ozandiphakamela. UAngelina wayekhona ekwazi ukuthi hayi bona nokaNambitha makeza, zangathi wandicebisa into yobana ndinakho ukuyenza le nto. Iye ikum ke ngoku into yobana ndiphakame ndiyothi ndicela indawo yomntanam. Bandisusa kulaa room bebendibhokhele kuyo, bandinika enantsike neebhedi ezimbini kwenza uba naye akwazi. Wasukumela, Ndaziphakamela. wabhinqa umfutshane, waqonda uba ndizawuthula kho nto izowenzeka. Into endiyithandayo ke kukuba ndibone nevidiyo ubonisa umntana wakho uthi jonga umntana wakho xa ingubhosi wakho. Nakonye umfanekiso. Oh my goodness. Ngumanqanqa ke lo mntu. Manqanqa. Kuka kusesetini kaNantsika kaTsotsi apha. Isesetini kaTsotsi. Uyakhumbula laa line bayithandayo abantu bathi zisa umntanam kuthi? Yiyo le. Tyhini? Kulaa mzuzu ke lo. Wow. Talk about gracefully growing. Nantsiya. Nantsiya. Yeah. And konke khona makeup, hey, Mxhosa. Ongangxingwanga. Ongangxingwanga umXhosa. Yazi khona abantu, he, ndabona ivideo, kukhona ingoma yayimnandi apha ithi John vula igate. Kanti isuka kuwe. And abantu for a long time besithi, "Nanku uJohn Vulugate." Thina intoteni lena? But xa ufika laa ngoma, abantu bethi, "Nambitha, uyivile laa ngoma iculwayo?" Ndithi, "Hayi, hayi, hayi, hayi ke ndiyacela." Uthi, "Hayi, masenze laa jive, masenze laa jive nathi." Ndithi mna, "Nkosi yam, inantsika sidlule, sendlule apho." So inantsika bone nantsika iintombi zipetsula phaa, zinxiba iiminiskirt ezimfutshane. Ndithi, "Hayi noko, mandingade." But history is repeating. Mandingade. So kusho ukuthi ubu-trendsetter into yakho. Ndandingazimiselanga kuyo loo nto. Ndandisenza nje eyam, balinganisa abalinganisayo, bashiya abashiyayo. But ekugqibeleni, unantsika ngoba laa video ubuthetha ngonyana wam oh nkosi yam, uthando endalufunda kulaa mntana engekaveli novele, sesesiswini. Wathi awuvela, ndabona uba tyhini, nanku umntu okuthembe ngayo yonke into. Mpazamo yakho izawubonakala apha, mpumelelo yakho izawubonakala apha. Kwafuneka unantsi ukuzimisela, mntakwethu. Ndaqonda into yobana uba ngaba ndizawuba ngumzekelo kulo ndihleli naye apha, kwafuneka ndikhe ndizimisele noko, ndiziqoshele into ezithile, ndibhinqe ngaloo ndlela. Uthanda sothi ndibhinqele phezulu, ayikokuhamba nje kuphela, yinantsike liyeza lemihla ngemihla into yobana ubhinqe wena nkosikazi, uxhobe wena mXhosa, ukwenzela into yobana xa udibana nabantu phaa ngaphandle uyakwazi uzithethelela, xa udibana nabantu phaa phandle uyakwazi uzimela. Lo ke ngoku natso okulandelayo, lo umfundisayo, andithi siyathetha singabazali, "Hayi, yenza le, yenza leya," but xa ebona umzekelo apha kuwe, ufunde kakhulu umntanakho. So nantso ke into endiyixabise kakhulu. So xa ubona ezaa zinto eklasethi yeseyizo yizo, wayekunye nam phaya, babembabysitha phaya. Akukho seti endikuyo, especially bendizawuthi ke usukela kulaa Beyond Borders, akukho seti endaya kuyo uVangile Engekho. engayazi. Ubani igama lakhe? Uvangile. Vangile. Uvangile, intombi zakowethu. Oh, bathi igama lakho yidestiny yakho. Hayi ke mntasekhaya, apha afika khona kuyavakala nje izingqi zakhe, and ndiyayibulela loo nto because nam ndakhula ngokufika kwakhe. Nam ndaqonda into yobana ndiyakwazi uba ngumntu ebantwini because into endiyifundisa yena ngumyalezo wam kwabo ngeke ndidibane nabo. So kunyanzelekile into yoba noko apha endlini ndiyibeke kakuhle indaba yam. Ukuzalwa kwakhe kwazaliseka into ngaphakathi kuwe, nawe waqonda into yobana njengamzali maniqiqe ngoku, mandizikise ukucinga iimpazamo zam zangaphambili, mandizilungise. Loo nto ayithetha into yobana awuzuba nazo impazamo, loo nto ayithetha into yobana awuzukhubeka, loo nto ayithetha into yobana akuzuba kuzasoloko kumnandi. Sithi phaa ku-Diva Nexus, it's not that you fall, it's that you get up. Phakama nzwakazi, uza kuwa kwakhona, uza kuwa qha wena zimisela into yobana awuzuwela kule ndawo uvela kuwa kuyo, awuzuwela kule ndawo uvela phakama kuyo. Enye indawo owela kuyo yenye phambili kunale, yengcono kunale. Xa unyukilele, awufuni unantsi kutsiba. Funeka unyathele le, unyathele elandelayo, unyathele elandelayo, kwenzela uba xa usiwa uzawuwela kule buvela kuyo. Kukhona abantu phakathi kwethu abathanda unaziqabadula nje, anyuke umntu athi tsi ngaphaya. Xa esiwa laa mntu uzawuwela kulaa ndawo avela kuyo, ikude kangakanani. Wena Miss Shortcut, wena Miss andizithembi, uyabona loo nto? So kunyanzelekile into yobana apho unyathela khona, uyanyathela uzinze, uye kwelandelayo, unyathela uzinze, uye kwelandelayo, unyathela uzinze. Xa ubuza ke ngubana, "Nambitha, iminyaka emingaka kule industry?" Ndinyathela ndizinze sisi, andingxamanga, ndinyathela. In your own lane. Batsho, nitsho batsha. Uhamba ngelane yakho noba Ngelane kukhona yakho. itraffic, awujongi into yobana hayibo, nantsi imoto indodlula, ha-a, chuncembe. Qhuba le iqhubayo. Hamba le, hamba olu luhambayo uhambo, because uzawufika phaya enantsikeni emzini kaNkanyezi ungayazi into yoba yena amacepha abekwaphi. Tyhini. Ungayazi ikomityi ihleli phi. Naku ngoku uyabhuqa, uyabhadula. Kodwa ke uba ngabe uzihleli apha nantsi kule ndawo yakho, uyayazi apha ikhona into, uyakwazi nofafaza unantsi kucimele because uyayazi into oyenzayo. Indawo yakho, zinzi, ungagunqi, ungaqushalazi, ungaqhwanyazi, kuba indawo yakho. Indawo yakho sisi. And nantsi uJohn uvula igate, make simbone. Hey. John! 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 John, vula igate! John! John, vula igate, man! John, vula igate! John! Yho! Okay, ya ne, vula igate, John, vula igate. John, vula igate. Ndandiqala ke enantsika yakhumbula ndithe kuwe apho ndihamba khona kukhona isifundo, ndandiqala udutyulwa phaya. Yho. Not manyani phaya. Ewe kaloku, nantsika emdlalweni kaloku, emdlalweni. Ngokomdlalo. Ngokomdlalo. Okay, so xa uyenza as actors ne, uyathanda into yobana ibe nguwe ophethe umpu because inantsika power position, uyaqonda? So nami sendivele unantsika ufunda ngemipu yonke into, so ibindim odubulayo lonke ixesha. Kulena kwafuneka ndifunde ukudutyulwa. And siskill leyo, so uyafundisa uba okay fine, xa udutyulwa ngenantsi ngompu onjena ubethwa kanjena, xa udutyulwa apha uthi, xa udutyulwa ngapha kuthi. And bendibukele, andazi uba ndikwazi na, bendibukele umntu nantsi ezidubula, ndibona le ndlela esiwa ngayo, ndithi oh, ngoku ndiyabukela, ndiyayilinganisa because hlala ufunda, ndithi uhlala ufunda. And kutheni xa ndibukele wesithathu ndathi, "He, nambi ndiyayiqonda," kodwa nantsi uyayibona into uyibukeleyo, khawume sisi, khawume kancinci. Kodwa yonke imihla uyafunda, uyakhula, akukho mini inantsika ingathi hayi suka mangqengqe namhlanje. Apho ungqengqe khona, uba ngaba kwacimele kokugqibela, usafunda, usakhula. Kuba kuthiwa nangaphaya akuphunyulwa. Andikafiki, so andikwazi ungqina. Bayatsho basebehambi, bathi hayi, nangapha kusho ukuthi nje ubomi bathi infinity and beyond. Infinity and beyond. Yeah. Hey, So and nantso ke yaqhwetha imvula phaa. Hayi suka, yhu yhu yhu, imibhobho sisi, nantsi kusebusuku, yhu, imibhobho. And xa unantsi xa amanzi xa uphuma, nantsi aphuma etephini ayabanda, ndithi so ayabanda, andiqothola ndithi. Ndathi jonga lalokhu bona la nantsi kulaa tafuna ndinxibe phaa, ndiyayicela because indikhumbuza laa mini uba ndandiqala udutyulwa, ndiyayicela, ndiyayicela. What an experience. By the time ndifika ku-safe house ndidutyulwa ke nge-machine gun, iveki yonke ndifundiswa ukudutyulwa zii-professionals stunt people ke ngoku. Heyi, ndayifunda into phaa, ndayifunda into phaa. Ndiza kubetha, John. Yazi, Tolokazi Mchenge, ubhodlile. Awukatsho kwena uba ngumamni. Hayi kaloku, mna ndinguMadlongothi uMazipho uMamshukuma. Ubona nje kumnandi apha kaloku, ndihleli nomakazi. Ewe. Uzalelwe ematolweni? Ndizalelwe ematolweni, ndingumtshana ematolweni. OZulu. OZulu. OMchenge. Oh. Abhanekazi. Hey, hey, hey. So sithetha nje sishukumisa nje amathamba amahle. Siyabulela. I-future kaNambitha imephi? Kuba ndisafuna noba uthi ukhuthaze uthini amanini avuselelekile, kuba Enkosi. uthethe wangena kwingcambu yentliziyo yenina, wavuka wazivuthulula namhlanje. Enkosi. Ikamva letolokazi limephi? Itolokazi lisa andiqondi uba ndizawude ndiyeke. Kukho abantu besithi, "Heyi, wayekela ntoni uacte?" Ndithi mna, "Ndiyeke nini? Ndicela undixelele." Umsebenzi endiwenzayo, ndiyi-casting director, khona imovie ngoku endiyicastayo. Lala. Because ekuqaleni ndisafunda ndandifuna ukwenza i-directing, so ndayifunda i-directing. Nangoku bendisenza i-interrogation room, ndandisebenza no-Tim Spring, ndisithi, "Khawundifundise mani, khawuphinde." So wandifundisa uba okay fine, xa ujonge iscript, xa kwisile endingekho kuyo ndandihlala ecaleni kwakhe. Martin Campbell, the same thing, usasenza i-Beyond Borders. So into yami yinto yobana kudala kade ndiyithanda nantsi into yodirector, so but okwangoku ndingekadirector yam into, ndizawwenza i-casting directing, because apho kulapho ke ngoku ujonga uba tyhini, uNokanyezi uyakwazi uyenza into ethi, khandinantsike kanjeni, okay fine, uzawulunga apha kule nto. Hayi, seyizolunga noNkanyezi, ngathi sikhona isipoti sakhe. Also kukhona inantsikamini, sisanantsika umntu ondizisileyo apha, ngumntu ondincedisayo, ondikhuthazayo kwincwadi endiyibhalayo. Ikhona, uyasakhumbula nakho kusithiwa, eyo nanku uNambitha eziphakamisa, afuna utya ukutya kwethu esetini. Abantu bayiqonda into yobana kukhona izinto ezinantsikayo ezindilimazayo apha esiswini xa ndisitya. Ingqolowa yenye yazo, ubisi. Yes. So ukutya okunengqolowa, izipayisis ezininzi bafaka ingqolowa. Ukutya kunengqolowa kuyandilimaza. So ndiye ndaqonda uba yazi ntoni, baninzi abantu abathi ye wethu xa ndisitya isonka ndiye ndinantsike ndingabi but aphinde atye isonka. Hayi wethu, xa ndisitya le nto indithi aphinde ayitye loo nto. Ndagula kanobom ngenxa yaloo nto. Ndaqonda uba okay fine, yazi ntoni, xa sendisifundile esi sifundo mandigqithele wena kwabanye. So yiyo loo nto ke ngoku sibhala incwadi eza kufundisa umntu xa ufika phaya kwi-supermarket uthenga kanjani, because Uthini? ukuphila ngaphandle kwe-gluten. Yayibona le ncwadi, xa seyiphumile siyifuna apha ekhaya jikelele. Uzutsho. Sibabangazibini ngexesha lakho siyi-ekhaya jikelele, into yokubana wenza idinga kunye nathi. Mhle kakhulu umsebenzi owenzayo, ukhuthaze abaninzi, kwaye sithi ntinga ntakandini. Oh. Asoze unqandwe naziinkwenkwezi imbala. Siyabulela kakhulu. Bulela thina. Siyakuthanda, khula, sikujongile. Enkosi mntakwethu. Enkosi. Nakuwe. Tolokazi. Ngokunjalo. Camagu tolokazi. Ake mbukeli, siliqwela siliqongqotha ngalo hlobo udliwanondlebe ebesinalo negqiyazana esingatsho into yokubana kudala ligqusha ligqushalaza lisiqingqela ikamva eliqaqambileyo. Uwagqithile amanqanaba, kodwa kunanamhlanje usamile, uyatsho into yokubana uyidiva. Bekumnandi kakhulu ke mbukeli, kodwa ngoku ke masibhatale amatyala. Qiniseka into yokubana uqhwanyazi awulijiji iqhosha, awufuni ukuphoswa. Siyabuya emva kwale ntengiso.